A jorao sara Bharatborsho chini borok restaurant rogo samung tangnai tong tongo. College pori hini baire thanai tongo, nursing pori tongo, chakri khai tongwi tongo, private company rogo borokno tini train bara riwi, flight ticket bara riwi, omo hai khe Churaibari gate ni simi tai waisa jar jar nok porjonto gari reserve khlai, bus gari reserve khlai borokno tuni rikha takhuk bukhurok. Abo norok soyang mokol baithang nuk khna. Chini o Twidi Ompi amchaini no komse kom 50-60 jona cherai le tongo. Tini bubagrani bui baksa hwnkhe ba tatal bo hino, asole boni kubui hwnkhe ba patal. Chini bai Patal Koina Jamatia. Ang bono personally kuno attack khaina muchungya. Phiyaba ma sasinai. Tangwi hinmale, bo tini wanjwi rwkhlainani kok sao. Vote boycott ni kok sao. Chini jatini kok sao, dophani kok sao. Kintu ba sadharon Kanchanpur ni je Suroksa Moncho hin tamo moncho tongnai rok se thaisa phano kok yasi suri saimaya bo. Bode sara Tripura ni wanjwi rwkhlainai. Tini bubagrani hamya sai tongo. Lachiya da bo. O Twichangma amchai rogo. Chini Horipur amchai rogo. Ompi hai kwbangma jagao, Twidu hai jagao, bo tini serek serek phaiwi, yongra malti hai khe phaiwi, sikok hai khe phaiwi, chini borokno bhul totho rwwi harassment khainani bagwi chesta khlai tongo takhuk bukhurok. Indirectly harassment hinwi mano, wanjwi rok simi nono satokya, bobo nono satokna bagwi ni phaio. Nono bhul information rwwi, bubagrani hamya kok sawi, nono harassment khaina nai tongo takhuk bukhurok. Buma hai khe thangnai election o je dol vote bachaya hinwi sanai rok, vote boycott hinwi sanai rok, jibon phan vote siriliya chini odhikar maya hwnkhe hinwi sanai rok, kaisa kaisa elaka o si panch jona rok candidate o, 10 jona rok candidate o, nirdol simi si panch jona rok candidate o. Tini bubagrano thangwi thansani kok saio, phiyaba borok si chwngno khagwi tongo takhuk bukhurok. Chini bubagra uanajagwi, omo hai kheno chalai glakha, withdraw khaisidi hinwi, kok kaham bai, khuk kwtwi bai, kha kuar bai borokno yachagwi nagwi samani yagulo tini withdraw le khaikha thikno. Bubagrani bwskango kaham kaham thangwi kok saikha thikno, phiyaba haino hai si tei khoroknwi kwchajak khe manmukha. Panch jona bising khoroktham withdraw khai phunukha, tai khoroknwi khe haino hai huijak. Omo hai khe chwng bai divide khaio, omo hai khe chwng bai rajniti khai tongo, obo bo kaisa harassment no. Sei vote boycott khainai rok tini election o bachao, sei wanjwi rwkhlainai rok CPM ni party office o thangwi rang goni phaio, BJP ni party office o thangwi rang goni phaio, omo hai khe paijagwi paio election ni bwskango takhuk bukhurok sotorko ma tongnai. Husiar ma tongnai. Tini omo hai khe chwng rajnoitik babe bo bai bo thwngjago, bo bai bo thwngjago. O rang khoksa khongnini bagwi takhuk bukhurok. Phiyaba norok nuk khna dirgo 2-3 bosor dhore chini bubagra keboni thani rang nama kwrwi. Je jaga rang nanani jaga se bo tini rang lukhlai se tongo. Koti koti rang lukhlai kha chini borokni bagwi. Takhurok bukhurok, chwng tini bubagrano naisigwi tamoni bagwi himna nang. Sara Tripura no sai mano, ebong chini bororok satokjakte satokjakte, amo se khe satokjakha, tini a doi doi sima no, tini tai chwng narwk maliya hai. Ek jorao jara jatini kok sanai, dophani kok sanai rokno, chwngno mukti rwano, chwngno phiyogano. Chini bagwi hamarini samung khainani uansugwi chwng dole dole himkha. Phiyaba sei jatini kok sanai rok, sei dophani kok sanai rok, borokni maji hamyani karone, borokni je engine, train cholikha khe je bokhrogo puila je engine tongmani, sei engine hai party ni je bokhorok, je think tank tongnai rokni uansukmung chayani bagwi chwng tini lama oroi poroi wngkha takhurok bukhurok. Sei karone sara Tripura rajyo emon kunu dol kwrwikha, emon kunu rajnitik bodol kwrwikha, chini Tiprasa rokno mwthangwi manai. Jottono jatini kok sao, jottono dophani kok sao, phiyaba election ni bwskango hwnkhe borokni rup nukjago. Chini borokno sara bosor jatini kok sawi, dophani kok sawi, borok dol dol thumwi, langta chungta khairiwi, borok hwnkhe bo wanjwi rwkhlainai hinwi sawi, nana rokom babe andolon khlai tongo. Phiyaba sei netarok borokni je twi dulnai, je maji tongnai, election bwskango khe rang khoksa khoknwi bani paijagwi thango takhorok bukhurok. A jorao chini ei je dopharokni kok, jatirokni kokno borok pogwi thang paio. Rang khoksa khoknwini bagwi 10 lakh, 20 lakh, 1 koti jora rang ma khe kheno joto jati tongmani, joto dophani kok tongmani bokhorokni kwmai thangbai takhorok bukhurok. Sei karone no tini ama hai netarokno chwng nangliya, ama hai netarokno chwng bisas khaimaliya. Sei karone no sara Tripura rajyo tini chini bubagrano joto dole dole naisik himwi ma tongo. Hachali kok sana thangya takhurok bukhurok, o amchaini kokno sawano. Thangnai 2017-18 rogo oro chini borokno phai sapaima tongo. Khoroksa Sitano mwrwngnai ticket tani rijak bai borok tini nok jora phai sokpaio. Sama tong mai khlai manai. Dure tong khoroksa phano phunukdi, yasi boni phunukdi ai je sabo tong. Na Patal Kanya khlaikha, na Bimal Kumar Jamatia khlaikha, na NC Debbarma khlaikha, na Rana Charan khlaikha. Yasi boni phunukmani takhurok bukhurok. Abo bai simi paiya kho. Ei pandemic jorao mai masa yang tongmani, twi mani yang tongmani, amo hai amchai rogo thangwi mairang tulikha. Tini swk jora bubagra sal potino rest kwrwi khai je volunteer tongnai rok, Tipra Mothani je sikla jubok tongnai rok, bwrwi bodol tongnai rok, buma bodol hinjagwi tongnai rok, sal potino kaisa kaisa samung khlai tongo dophani bagwi takhurok bukhurok. Kaisa kaisa samung khlai tongo, hospital o sabo ba twlangwi tongo, sabo bokhorok phatiwi phainai phai tongo, borokno rang chubai tongo, sabo mai ma chayang tongo, borokno mairang chubai tongo, omo hai khe khlai tongo, bo party omo hai khlainai tong, bo bodol omo hai khlainai tong, phunukdi ai si takhurok bukhurok. Kajei, omo hai kwbangmano leta peta bodol phainai. Borokni uansukmung bo leta peta, borokni samung bo leta peta, borokni jatini bagwi kuno jati kwrwi, uansukmung kwrwi, amo hai bodolrokni kok bai norok hoirani tangdi. O kokni bisingtwi tini ang o kokno sana ma sao. Belai kheno ma lamjago borokno, je tini chwng bai baksa gwdalwi phainairokno, belai kheno kha kor bai ang hamjakmani bisingtwi borokno ma lamsogo hai se. Tangwi sei je dirgo dinni je choba, sei je dirgo dinni je sasti manwi tongmani, rajnoitik bhabe je harassment wng tongmani, physically, mentally je torture wng tongmani, aroni hoite mukti wngna bagwi je tini puila yapri sei phaimani, belai kheno norokno kha bai khuk bai ma lamjago takhurok bukhurok. Bubagra, bo rang khoroksa khoknwi bai kun din bono paimiya ai se. Boni rang chabaiya nungbaiya. Boni rang obab kwrwi. Sara Tripura ni wanjwi rok bo obono kirijagwi tongo hai se. Je CPM party tongnai rok, BJP party tongnai rok, Congress tongnai rok, je wanjwi bodol, bokhorok tongnai rok, joto kirijagwi tongo. Joto bodol no rang bai paimano, kintu e bubagra no rang bai paimiya, aboni bagwi borok kirijagwi tongo. Sei karone no sal potino borok potro potrika o kok hamya hamya swi tongo. Kaisa jati bai kaisa jati no wala rinani kok swi tongo. Aboni tokla sikari hinkhe ek number Patal Kanya wngwi tongo takhurok bukhurok. Husiya, sotorko tongbai jai. Second o tongo chini IPFT rok. Buini ya, buini ya, chini. Ani nijeni, ani takhuk bukhuk rokno chwngno kebengwi tongo, sotorko tongdi hai se borok bai. Chini borok rok aswk satok jakha, aboni yagulo bo omswk swk phano sotorko wngwi maliya hwnkhe chwng bo dino phiyokjak sinai ba? Chwng bo dino yok sinai? Kaje, tabuk chwng uansuknani jora phaikha. Age.